Ang gaganda. Naulan guys, naulan. Naambon. Buti na lang malapit ang GCash dito. Doon sa Bilawla? Hindi, mura-mura dito eh. Mura singil. Good morning, Davao. This is another morning. Thank you, Lord, for waking me up every day. Laban sa buhay. Good morning, Ate Panyang. Naulan. Shout out everybody. Ganda oh. Pagbasa maganda. Ang ganda pagbasa.